Anai mơi dŏ cắm trại mơi ƀơi anai. Tŏh hă, ƀing sum ao ñu, anai prăp mĕt ñol. Anai. Prăp mĕt ñol lĕ kơ anai mă prăp ñol anai. Yơh, pă. Yơh, yơh, čang ñol, čang mŭt rưh, gret yơh, ñol. Yơh. Sa, sŏ sa dua. Anai, yơh, yơh, lưới semut. Anai chuyên gia anai tơ̆ng ñol, anai, anai. Em pơning kơ ñu. Anai ñu lŏ koh juh ih. Kơ anai. Anai ƀơi anai anai tơ̆ng ñol anai. Dua ñu anai. Anai djă ñol, djă thŭng, djă kơt anai. Ƀôh. Ngăm. Tơ̆ng bê. What's your name? Lĕ, tơ̆ng lĕ. Kơ ƀĕ hă? Tơ̆ng ƀĕ đen. Dŏ ôh ta. Dŏ ôh. Kơ ñu čang hĕ kơ ñu. Pơ anai anai. Djơ̆. Hă? Čem kơ ñu. Kơ ƀă tui ñu. Hơi, ñu lăk čoi tui dah, kơ anai hăm kơ lĕ. Hă? Ê, dŏp anai, yang. Ñu ƀu rơhun. Ơ, ñu lăk kơ kăn čăk dah. Kơ čô đi, kơ share, kơ sĭ mă prăk lĕ. Kơ sô anai. Anai, yang tăng tak. Gơ̆ čơngol anai. Kâo bơrbe abih mơ̆n. Quen. Hă, ih, quen, ih, blơi. Kiăng hăng quen mă thâo wă. Mă dŏ anai abih anŭn. Gem nă sĭ yơh mĭn. Wĭ bia. Bia bia mă. Dŏ yang ră anai. Hă? Anai yă, klop, klop, anai či yă, anai. Anai jĕ ta ƀu tŏk. Hă? Anai hă? Čơi, anai sum ta phat. Lŭk dŏp lĕ ƀing hăn. Ƀuh ta. Sat, kơ ñu. Čô lĕ, mơ̆ ñu wĭ čô, čô. Lă lĕ lă hă. Mă kơ rê, rê, rê. Anai mơi tŭ kra ƀing yut kơpĭt. Mơi rơđah thiết kế anai yut ñu hăm pă thâo. Ê, pơ̆n. Đih pô anai ia taih anai. Ƀing đih anai. Đi nhầm đi, ê, nhầm đi nó dŏ. Dŏ. Nó dŏ. Anai, mơi gŭ mơguah. Anai, mơi cắm trại mơi anai, mơi anai. Mơi cắm trại mơi anai. Anai, anai, mơi đih anai. Ƀuh. Pơ anai. Pơ anai kơ mơ̆ng ngăn jam. Mơ̆ng ngăn jam, pơ anai kơ sa krê ôh mơ̆ lĕ. Amĭ ama, ih han. Ta ao tu ngăn lĕ. Păt ga, blơi ngăn ta tek. Mơ̆ng song. Mŭt. Em gơ̆ tăm hyu lah. Mơ̆n dep anŭn thâo lĕ blơi mơ̆n. Tính toán anai mơ̆n thôi. Hiăp, ôh, yuăt anai hiăp grê anai huang. Grê lăng bĕ. Hiăp dih hlâo thôi. What the hell? Yang đưng, quay yang đưng. Anai kăn kanh, kăn bư, kăn kloh. Nô lĕ mơi. Tăm tăp kơ tơ̆ng yôm anai. Ƀơ̆ng tơ̆ng yôm anai. Tơgah em năm anai ƀơ̆ng anai. Anai tơ̆ng yôm anai. Pŏk tơ̆ng kơyâo tơ̆ng. Pŏk anai. Yơh. Anai lah, jơ̆ tah. Kăn kơ čim. Yơh lĕ. Kơ anai kơ mah, kơ kleh anai bơ̆n. Yơh, anai kleh hŏ anai. Tui anai kleh anai, thât anai. Ƀah anai. Kăn hă. Quay bác ơi, quay tạ tăm. Quay tạ tăm tơ̆ng yơh. Mì tôm. Mì tôm. Gre pơglĕ. Mì tôm, Yuan lĕ mì tôm, gre ta lĕ súp. Mì blang, Yuan lĕ. Đó. Lĕ blang pha pơ sang kâo tơmăn hă ta. Lŏ ŏ. Dŭk anai. Anai. Anai ƀing gơmơi pơtŏ prăp met, prăp met kuai, glĕ, kơ glĕ. Anai tŭ lĕ kơ teh, tŭ dŏng đĭ ih pam. Lĕ, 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 yơh. Kă lĕ ƀing anai. Kă kăn. Kă lĕ, anai kuai ƀuh ƀô̆, lĕ. Ba, rĭm kơ djă ba, rĭm ñu ren, hmâo kan anŭn. Anŭn. Tơdơi dơ̆ng anŭn ba anŭn thư năng pơ ia lô thơ̆ng. Hmâo tan, yua sŭ ră ñu. Yua sŭ ră ñu. Hă? Čô tơ̆ng kâo? Hăm, đi kơ, čô kăn. Kăn hơi lĕ hiăp ƀu djơ̆ anŭn kâo kăt lĕ. Hăm anai, dŏ pioh, pioh mơ̆n hă. Ră anai ta hyu tăng hñol mơ̆ng kăn. Ră anai anŭn, djơ̆ hmâo mơ̆n kăn anai čăm dua grê, klâo grê, grê lĕ anŭn. Đi anai anai. Yua anai bareng ngĕ. Bareng. Mơ̆ng lu mĕt hă? Ngăn kĕng, ngăn lu, ngăn truah. Ngăn kĕk. Tŭng lĕ ăn mơ̆.